Воспользовавшись случаем, глава региона Рамзан Кадыров записал видеообращение. Он отметил, что, несмотря на все старания горе-провокаторов, сбежавших за границу, их планам стравить чеченское общество не суждено сбыться. Нохчийчохь хилларг дона массо а хаьа, тхо тӀаьхьа кхуьур ду, тӀаьхьа кхиъча дона, и дуьтур дац дона, бух мичахь бу тхуна хаьаш ду, тхуна хьо Турцехь вуй хаьаш дона, ахь лелош мел йолу дона, телеграм-каналаш, ахь лелош болу нах, ша берриш а тхуна муьлш бу хаьа хьуна ахь, и нах лебойтуш, цаьрга дона, хьехамаш бойтуш лелаш болу нах тхуна бойуш бу хьуна, уьш кӀелкхуьйсуш бу ахь, царна беш болу гӀо бан хаьаш дона. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху деношкахь Рамзанца яьккхина видео ю, Чалаев Замитца. ТӀаккха и видео вайга массара хьакхоьуьйтуш ю. ХӀокхахь дуьйцуш шу ма ду бохуш. ТӀаккха Рамзанца цигахь цӀе ца яьккхинехь а, ша верг кхеташ ву, Рамзанца цигахь буьйцуш берш тхан тобанера нах буй. ТӀаккха цунах лаьцна дистхила сацам бина, дӀаязъеш хабар ду кхара. Дуьххьара Рамзанца боху цигахь, и Нохчийчохь тӀаьхьарчу хенахь хилла долу хӀумаш, тӀаьхьара хенахь хилла йолу диверсиш юй, уьш ю цо цигахь юьйцуш. И бух мичахь бу хаьа шена боху цо. И бух цхьана аренца бу боху цо, цхьана заграницехь бу боху цо. Рамзан, хьо цу тӀехь галваьлла. Эцу хӀуманна бух иза Нохчийчохь бу хьуна. Даима Нохчийчохь хилла а бу хьуна. Нохчийчохь и мохк паргӀат боккхуш берш, и хӀума дӀадолош берш, даиман Нохчийчохь хилла а бу хьуна. Аренца цхьаммо чу а веана, цу бухалара хьал хийцина дац хьуна. Амма цу бухаларчара и хьал хуьйцучу хенахь, аренца болчара гӀо дина-кх. Аренца болу нохчий, бусалба нах буй, нохчий боцурш а, уьш гӀо деш хилла бу. Амма бух даиман Нохчийчохь хилла бу. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, тахана цу Нохчийчохь шорта къонахий бу, и цу бухалара хьал дуй, и нисдан а лууш, цу Нохчийчуьра ислам дин дӀа ца далийта а лууш, цу Нохчийчуьра гӀиллакх а, оьздангалла дӀа ца далийта а лууш, цу бухалахь къонахий бу. А тхо, тхо саннарш, цу бухалахь болу къонахий буй, царна гӀо дан гӀерташ къахьоьгуш ду. ТӀаккха цу Москвара Ӏедал дуй, Кремль чуьра Ӏедал дуй, Путин, цуьнан гондахьа берш а. Уьш а Нохчийчуьра ислам дин дӀадаккха къахьоьгуш бу, нохчичаьргара нохчалла дӀадаккха къахьоьгуш бу, гӀиллакх дӀадаккха къахьоьгуш бу, оьздангалла дӀадаккха къахьоьгуш бу. Цу Кремлан гӀо деш Нохчийчохь уггар дуьххьара Рамзан ву, цуьнан гондахьа болу кхидӀа болу нах бу, Делимхановар хуьлийла уьш, Даудовар хуьлийла уьш, иштта кхидӀа берш а. ХӀунда аьлча шаьш цу Путинан гӀаш салтий хиларе терра. ТӀаккха шу бух буй, шу пехотинцийн бух, иза Москва бу, Кремль чохь бу. ТӀаккха чӀогӀа гӀийла бух а бу иза. Масала, Ушаев Мазлакъ варий, цуьнан бух а Кремлехь бара шуна. ХӀун хили цуьнах? Кху дуьнен чуьра дӀавахи иза, сийсаз ву иза. Тахана вай тарихехь ямартхо могӀам юккъехь дӀавазийна а ву иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьалоцу вай, Ямадаевар хьалоцу вай. Церан бух мичахь бара? Церан бух ФСБ чохь, ГРУ чохь барий? Бара. Царна хӀун хилар? Шайна оьшучул лела а бина, шайна эша ма ца эшна, уьш байина дӀабахийтар. ТӀаккха Байсароварах хӀун хилар? Церан бух а ФСБ чохь бара. Шайна оьшучул лела а бина, шайна эша ма ца эшна, дӀабахийтар уьш а, байийтар. ТӀаккха Кадыров Ахмат вуй, цуьнан бух мичахь бара? Иза а Кремль чохь бара. Цуьнан а хӀун хилар? Шайна эшачунна лела а вина, иза а дӀаваккхийтар. ТӀаккха бусалба нехан бух буй, иза АллахӀ дин тӀехь бу. Амма и бохкабеллачеран бух, иза Кремль чохь бу. Иза чӀогӀа сийсаз бух бу, чӀогӀа гӀийла бух бу. Цу бух тӀехь волуш дӀаваьлла волу саг, иза нохчийн тарих чохь ямартхо ву аьлла, дӀавазийна а ву, тӀаккха къематдийнахь цо ша лелийначух жоп лур ду. ТӀаккха шолгӀа боху Рамзанца цу видео тӀехь, Ас Ӏехийна цхьа нах буьйцуш ву Рамзан цигахь. Ас Ӏеха а бина, цхьа нахе хьехамаш дойту баха. Рамзан, хьуна хьан хетарехь, и хьайна гонахьа дерг массанхьа а ду моьттуш хила там бу хьуна. Амма хьо цу тӀехь галваьлла. Хьажалахь, шуна муха ду? Шу системехь муха дуй? Шу системехь подручно муфтият ю, подручно имамаш бу. Уьш молланаш бу. Цу ФСБ-с аьлларг, цу Ӏедало аьлларг деш бу уьш. Уьш ислам динан тӀе тойуш бац, уьш опять-таки цу ФСБ-с бохург деш бу. Цара хьарам динарг хьарам ду олу цара, цара хьанал динарг хьанал ду олу цара. Цундела Межиев Салехьс, я Шахидов Адамс, я кхидӀа мел бу шу уьш цигахь. Цара шуьга цкъа а эр дац шуна, Нохчийчохь керста нах хьабалош концерташ хӀитто мегаш яц. ХӀунда аьлча шаьш и ахь бохуш йолу муфтият йолу дера, подручно йолу дера, ФСБ-шна шаьш муфтият йолу дера, цу ФСБ-с ма-гиннарг магош ду цара. Бусалба нехан муха хуьлуш бу хаьий хьуна Ӏилма долуш болу нах? Бусалба нахана юккъахь ша саг доьхна хьал долуш велахь, даржехь волуш велахь, иза цу Ӏилма долчу нахе ладугӀуш ву. ХӀунда ду хаьий хьуна? ХӀунда аьлча цара хьадуьйцуш дерг иза АллахӀан дош ду, АллахӀан амар ду, АллахӀан дин ду. Цундела оха цу Ӏилма долчаьрга ладугӀуш ду тхо. Тхоьга ладугӀуш бац уьш, хӀунда аьлча тхоьгахь дац царна дийца Ӏилма. Цаьргахь ду тхуна дийца Ӏилма. Цундела тхо тхоьш даржехь хилчий, тхайгахь шорта ахча хилчий, оха цаьрга ладугӀу, хӀунда аьлча цара хьадуьйцург АллахӀан дош долу дера. Цундела шуна тхойгара хезар дац шуна, оха концерташ хӀиттош гур дац шуна, я ган а ца гина. Оха бусалба йижаршна тӀера, бусалба зударшна тӀера никабаш охьадогӀуш гур дац шуна, шуна ган а ца гина. ТӀаккха бусалба зударшна чоьта а хьоьжуш, проверкаш йийр ю бохуш, тхойгара шуна хезар дац шуна, тхойгара шуна хаза а ца хезна. ХӀунда аьлча тхо цу Ӏилма долчаьрга ладугӀуш ду, цара бохург деш ду. Шу Ӏилма долуш бу бохуш болу нах буй, уьш ша ФСБ-с бохург деш бу. Цундела иштта лаьтташ ду хӀара хьал. Тхуна юкъахь кхин чӀагӀо ду хьуна, хьо галваьлла хьуна. ТӀаккха кхоалгӀа боху ахь, Рамзан. Цхьа нах кӀелкхуьйсуш бу оха боху ахь. Оха кӀелкхоьссина кхо саг карор вара хьуна. Хьайн нагахь санна и кхо саг каравахь, уьш хьагайтахьа тхуна, оха уьш муха кӀелкхийсар гайтахьа нахана, кхо саг хьайна хотя бы карой хьажа, хьуна и карор вац, хӀунда аьлча оха кӀелкхоьссина цхьаллиг вара цхьаъ вац. ХӀунда аьлча тхо цу бусалба нахах къахеташ ду, и бусалба нах тхайн ма-хуьллу ларван гӀерташ ду. Шу ямартлонах а, шу харцонах а. Амма аш кӀелкхийсинарш буй, уьш десятки тысячами бу мел кӀезиг а. ХӀинца тӀаьххьарлера вай и хӀума хьалаьцчий, тӀаьххьарлера тӀом буй Украинехь берг хьалаьцчий, 2-3 эзар Нохчийчуьра кӀант дӀа а вигина цигахь вийтинарш. 2-3 эзар вийтинарш, мел кӀезиг а цхьа 10 эзар раненый ву. ТӀаккха иза а хьуна тоам бац. Хьажал, хӀинца хьуна приказ хьадеана хьайн кураторшкара. Кхин 84 тысячи вовшахтоха веза аьлла. Иншалла, хьан цунах гӀуллакх хир дац. ХӀунда аьлча иштта ледар нах бац хьоьга вовшах беттийтал. 84 тысячи. Оццул ден осал дац и нохчийн къам дуй. Хьоьга шаьш оццул дӀадиггийтал. ДӀадиггийта шуна лаьа, амма иншалла шу гӀуллакх хир дац. ТӀаккха доьалгӀа боху, Рамзан, ахь цу тӀехь, цу видео тӀехь. Тхо дуьйцучунна боху ахь, хьан бина а ца хууш, хьан байтина а ца хууш боху ахь. И бохург хӀун ду? Тхо къотӀалгӀа дина ду боху ахь. Эццехь хьагойтуш дерг хӀун ду? Хьо гӀиллакх доцуш хиларий, хьо оьзда воцуш хиларий хьагойтуш ду ахь, алхьамдулиллахӀ. Очередной раз юха а хьагойтуш ду-кх ахь нахана. Тхан сий тӀе кхойдан ца Ӏаш, тхан дайший, нанойший сий тӀе кхийчу хьо. Цу юккъехула хьо мехкан да ву боху ахь, хьо ден защитник Корана и сунны ву боху ахь. Оццул гӀиллакх доцуша, оццул оьзда доцуша защитник Корана и сунны хуьлийла а дац. Мехкан да-м хьо муххале а вац. Хьо хила ма-веззара, ахь айхьа ма-аллара, хьо пехотинец Путина ву. Ткъа оха ца боху тхо, тхо цхьа чӀогӀа нах ду, тхо защитники Корана и сунны ду ца бохушехьа, тхо цхьа гӀийла пекъарш ду. Амма тхой простой нах доллушехьа, оха тхайна ца магийтина хьуна цкъа а, хьан ненан сий тӀе кхийда а ца магийтина хьуна, я Димилхановн ненан сий тӀе кхийда а ца магийтина хьуна, ткъа кхидӀа берш а шоьца Ахьмад-Хьаьжин некъахь бу бохурш бац. Цхьанний ден, ненан, я цуьнан хӀусамненан, я ден а, ненан а сий тӀе тхо кхийдина дац. Тхайн дахарехь хьо бен, ахьий бен аьлла дац хьуна тхоьга, и санна долу хӀума дуй? Тхо къотӀалла дина ду аьлла, хьоьгара бен даьлла дац хьуна. Хьо цхьаъ ву кху дуьнен чохь и аьлларг. Тхан дайша цхьа жимма кегабе, Рамзан, хьоьга кегалур бу, нахе хаттахь, тхо дойуш берш буй, тхан юьртара а, цаьрга хаьттича, со Эвлаяъ тӀаьхьенах ву хьуна, Элах-молли тӀаьхьенах ву хьуна со. И нахе хаьттича хьуна хуур ду хьуна. Со цуьнан тӀаьхьенах вара аьлла, цуьнах паспорт дина лелаш а вац хьуна со. ХӀунда аьлча Элах-молли карахь дац со ялсамане вигар. Со ялсамане вигар верг, иза сан Ӏамалш ю, аса динарг ду. И хьайн оьзда доцу къамелаца хьо тхан сий тӀе кхийдина ца Ӏаш, хьо эвлаяашийн сий тӀе а кхийдина хьо, Элах-моллин сий тӀе а кхийдина хьо, тхо къотӀалла дина ду а бех. Цу тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.